السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añár aziz, añár murubbi, acá gorí onora bála asón, onora bála asón de? Allah taala onorar janor hayat mumkin bála rakók. Toi ere bicár gura gura boina, noya uçáite boina lega ere, Bicconci mane no sini boina. Mui óilonde Bossára Nurul Huda Muhaddes sáb, era aiyóre 9 bosór óiye, Buhári Rahmate Falmata bosór foraiyó. Toi mor dadi huzur sónte ya. Alhamdulillah, ekkán beca beci kúci lage de, iye hoile, añár aziz mastor sáb ókkole beci jiddot mehénnot goríyaré, kucíc goríyaré, aijja prai zade 8 bosór goríyaré, 9 bosór mazé tuáñrare Bismillah Moindor student ókkole zade e zaga mazé zama goijjé. Yián zade ki tarare beca beci kúci mon, tarare beca beci kúci mon. Tóile baki duniyabi hásiyote nacor dara onorare za onare hoiye, ekkena gorí zade Kuran ate hádisor torfótti, duniyat ahérator torfótti ekkena gorí hotá hoile ijazot diye, te yián beca beci cúkuriya. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضها على بعض. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Toi Allah tabaraka wa taala Kuran Córif mazé nizor banda ókkolore hotá hoór, ó mor banda, maiyafua, morot ókkol, tuáñra duniyar mazé ettefakor rosíre dure dóro, na ettefak no táikko. Uçí zade goribor fua, añí tuáñgoror fua, añí tíkela talluk diya foré, talluk gela añí ettefak ówa foré, yián musolmanor cán no badiyo. Eggúa fuattí fonná beci foijjé, fonná to beci kom, ala lombor loiyaré hásil óiye. Ar eggúa fua héttu zai no fare. Mondar akér zade íba fua hár? Fua íba Rohingyar fua. Rohingya, añíyo Rohingyar fua. Añárar baba de ma ekzon. Mane أبونا آدم والأم حواء. Añárar baf de baf Adom accíl, añárar de ma Háwa accíl. Tóile Allah tabaraka wa taala ye baf Adom de ma Háwattún darwaza de añárare nasab eddúr foijjonto gorí raikké. Hétolla añárar bútore ek bafor fuainde tolla, ek góror mazé dui tin bái zodi táke dóile, zendilla tará duniyar mazé na táke no, mukke zodi kena goi tora óile óto óto miti zagoi. Yíayo añára Rohingya fuain, musolman, baf Adomor nosolottú aiccí, añárar dormiyan mazé endilla ettefak, ettehad baki táke. Te Allar nobi, Allah taala Kuran mazé, Kuran Córif mazé hoódde, "واعتصموا بحبل الله." Tuáñra ettefakore cúru goró Allar rosí loiyaré. Duniyar mazé honó cizor mazé ettefak aái no fare, Allar Kuran muúnti no táke dóile, Allar din muúnti no táke dóile, maincór bútore ettefak no táke. Kiyólla Kuran no táke dóile cóitane mouka fa. Cóitane mouka faile mattor manúic ín asé na ettefakor mazé felai. Hotá buijjó né ya? Tuáñra yá zade zettót mazé baf Adomore sóida goittó hoilé zomanar mazé onora foijjó dóro. Cóitanor din beci elóm accíl. Elóm loiyaré gobor gonor zoriya de zade ze lanotor mustahik óiye. Kiyamot foijjonto zade taré lanotor mustahik diye. Kiyamotor baade zade manúic jahannamot zaibo buijjó né. Tóile zetará zade musolman ókkol accíl, ítara baf Adomore sóida goijjé, kibir no gore. Mane kibir no gore. Cóitane hoilé dhoilla, añára hoiyum de dhoilla. خلقته من طين وخلقتني من نار. Cóitane hoódde Allare, ó Allah, tui taré sóida goittó hoós, taré de meçi loi banaiyós de, more de oin loi banaiyós de, oinor sifot oin mikká uçón, mane meçir sifot mikká uçón. Hén hoiyaré cóitan lanot óiye. Tóile cóitan lanot óiye de hélan loiyaré. Tói añára Allah taalar lanotor mazé fori zaiyum de, nizor elóm ólor dase gofon goríyaré, ar ekzonore nizor buzíyaré, endilla óile naste báke buzí zaibo. Macállah, añára beci kúci lage. Cóñço yó asé, dhoóñr ó asé, mastor sáb ól asé, student ól asé, toi TikTok ól asé, toi beggún ekkán ejjair mazé nizor ustad ólore asé ekkán maimonto goríyaré, nizor ustad ólore, mastor sáb ólore maimonto goríyaré, onora ek awazor mazé bout duruti guriti añárar te hútorti gyan dite haze yóde yián ekkán beci cúkuriya. Etolla Huzur sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "المؤمن للمؤمن كالبنيان، أشد بعضها بعضا، إذا اشتكى رأسه اشتكى كله." Toi Allar nobi janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam añárar tamam ummotolla buli añárar nobi bani Allah taala di bari. Agor foigambor ól hé zomanar hín Allah, nobi ól hé zomanar hín Allah. Montor janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore di fathaiye de kiyamot foijjonto. Tóile e nobi, hé nobi hoódde nizor ummotolla beci muhabbot hoódde, giyar hoódde, mumin hoódde ba, mumin olla buli are, كالبنيان, ekkán ekkán bañdí far. أشد بعضها بعضا, ekkáne ekkánore sibi dicce. Inde ek ekkán bilari ibe, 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 ibe sibi dicce. Naki na, sibi dóra de hín no hoi. Hín tebel garai no de. Garai no dóra bade hori zano zagoi. Ekkán ekkánore sibi dicce. Aijja añára báca óileyo, aijja añára tamam duniyar mazé Rihudi. Rihudir mani báca. Báca óileyo, zendilla gumin báca ya, onora nozor gorí dekó. Ói, bála tala hín to gaijje, hín báca. Báca óileyo montor yián tebel buniyade zade, guri diyan mozbut zade, yalla, ettefak óiye de tolla, أشد بعضها بعضا. Ekkáne arekkánoré sibi dicce de tolla. Ya yó mara zindor, onora zodi ekzone arekzonor sáte ettefak sibi dói táke de óile, añára báca óileyo Allah taala añára kessú gorí no faribo. Allah taala añárar ettefak óiye de mon di diye de. Mane, añára nizor dec, nizor watan, nizor elóm, añára hásil gorí faijjum. Aró ki hoór nobi aláihis salame, "إذا كان العبد في أخيه كان الله في أخيه، في عون أخيه." Honó uggwá manúic murcídot buzí de ehón mastor óiye, ítar añára zeddúr fari eddúr modot goríyum. Ze honó uggwá manúic zodi murcídot buzí de óile, añára íbare 10 mac tiañ zodi bañdí de óile, 10 lari ekbar húd ói zagói. Tóile Allah taala bóle manúic íbar modot goittó aibó. Tuñí aijja ar ekzonore 10 tiañ modot goijjó, Allah taala tuáñre óra di 100 tiañ modot goríbo. Ín Allah taalar wada. Etolla bái o muhtaram buzurg dosto, onora de ekkán ettefak óiyo, ettefakor uore zade onora héçe cóitan daibo. Cóitan hoiba, rogor icára de guri. Onora ettefak gori bái dóriba, onora de niki muhti sarbara murcid, onorar ustad ól, mastor ól, onora tarar icára mutabek de nizor muhti de zindigi goro de óile, incállah añára kamiyabir dorojar maze foribo. Etolla bái o muhtaram buzurg dosto, ettefak dóri aijja onora zubor óile dekó, aijja furo Nepalottún de niki sorkaror gór dóurai dibar Nepalor raza zaibo. Hone goijje de, onora to student óile, satro óile. Aijja Bangladec endilla óiye de, hone goijje de, in student óile. Student óile zettót maze goribo, yar lamar zade sorkar asé de, procacon asé de, in beggún student or fuañti ói zai. Ar yar maze, ki bole? Lebar. E Nepalor maze ki goijje? Zettót maze student óile, foreigner óile, zettót maze ki goijje? Songram dóri diye, military óile, military gari sibi diye. Satro óile gari sibi diye. Bedunor gari sibi diye, udan sulitar gari sibi diye. Ar udune tar bazar dóri tarar fuañti miliye, miliyare tar gór gam to furai dibo lage, tattún de bidec dói óiye. Endilla Indonesia maze endilla de student óile de endilla ki goijje de asé. Endilla hawza goijje asé. Ere aró bout zaga maze asé, ar nam no óiye. E somosto manúic ki hoiye de, ettefak loi kessú no fare. Ettefak loi kessú no fare. Añárar decor maze añára bura buri bosón hom. Ettefak no óile sai fare dure goi. Ei zodi beggúne tanile, ekzone tanile, fare dure goi. Na ettefak no asé, doriyattú no sole. Kiye ikká tanibo, kiye ikká tanibo. Kiye darore ikká maribo, kiye ikká maribo. Kiyólla na ettefak de. Na ettefak de ya hono mosola hol no. Tóile añárar mastor sáb óile, añárar Aziz mastor óile, onorár zade dekká zari, beci mehénnot gorí hoddúr mastor sáb ar benaiye, beci lamba foijjonto mehénnot gorí ar de asé, aijja 9 bosóror cúrur mazé añárar farar fuain hás gorí, mane, Tawaincó Uñsor fuain de asé dala goijjé, yián tará beci beci mehénnot, ar de asé onorattún taráre beci beci cúkuriya gorá foribó. Añárar ekkán zindigire sómbari bála tará ham yián gorí giyé de. Taráttu zindigi ói giyé goi. Toi tará de asé muúntu dekká gorí ekká gorí faribó. Montor añára de zani gura gara fuain ól asé, 7 kelas, 8 kelas, 10 kelas, 9 kelas fore, inor ekkán bóbiccot asé. Inor bóbiccot de tará de asé usúlor uore loi zaibolla buli ar de asé. Onora indi zodi kamel bábe fas óite óile, onora bican zaiyóre Turkir fúañti fori faribá. Házar házar fuain bála bála di Turkir mazé zaiyóre fonná ói Turkir di azori ar asé, oinno zagar mazé, ei YouTube yar mazé de onora boyan goródde de. E hotá lla hoiddé, gairot tá foribo. Óine de, hoóde 10 kelas foijjó giyói, biya gorí felaiyum, 10 kelas foijjó giyói, sóori gorí felaiyum. Sóori hone añárar moksod no, bazi ól. Sóori moksod no, añárar de elóm moksod. Aijja tuáñra zodi elóm goródde óile, tuáñrar bafor fuisá no laibo, Turkir fuisá di sinan goraibo, endilla foraz de añárar fuain eçé asé. Turkir mazé loi zai, añára bosóijja fuain, eçé aiccé de añára. Turkir de aiccé, sinan de aiccé. Turkir loi zai foraibo, Turkir loi zai, Turkir mazé foraibo de, tarare 10 lak no hotún de asé, bosór mazé hóssa dibo, bát hóssa, fonná hóssa, beggún dibo. Yián beggún ot nizot loibálla, beggún ot cók táke. Zodi cók táke óile, añárar fuain ól, aijja zindigi bidecor mazé asé de yare, nizor tará fonná hóssa, tará añárar ruzi ene asé, héndilla de yare bidecor mazé asé, nizor mehénnot gorí fare de óile, nizor egaram beci mehénnot gorí fare de óile, añárar lage de bái zane fore, aijja añárar dil gairot tó de bazi ól, añárar cócor modi zaga zomin, beggún uddún de asé zaga zomin accíl mane 10 kani, 20 kani, 30 kani zaga zomin accíl mane, zetará hédiya tuañ goráiccé, aijja eçé gorib ói giyói, zetará niki eçé gorib accíl tuañ gorí giyói, zetará de rot asé tuañ gorí giyói, zetará de rot nai, gorib ói zagói. Onora hálot dó, in añárar somoti, in beci duk gorí, beci hamaiyóre, mehénnot gorí hamaiyóre somoti, aijja de asé fori hábare de no. Añárar bái beze de kena kuci ma dile dile mata fari dilam de no. Endilla keda gaiya daisi, ke aijja Mogor ume añára de, ei kun guru sot, mu sot, tara zaga zominot hábare aiyé, in kiyór dine hábare aiyé, añárar begairotor zoriya, añárar begairotor zoriya. Zodi añára elóm gorí de óile, elómor mazé keda gairot aníbo. Elóm yián de asé tuñí duniya gabura hotá hoi faribá. Ar de añárar Arkanor mazé duniya gabura hotá hoi no fare. Kiyólla no fare de, añárar de masha hoiba, elóm hom de tolla. Etolla bái o muhtaram buzurg dosto, Kuran de hadisor muúntu raká foribo. Óine? Elóm aijja arekkán hotá asé, Bormi se Arobi elóm, elóm. Óine nizor ustad ólore beci beci somman gorá. Nizor ustad ólore beci beci somman gorá. Hozorot Ali karamallahu wajhahu, ziba de asé huzur sallallahu alaihi wasallam cúndor ziyót zamaiyó, ar de asé cúndor sáto báiyo, tañí hoódde dilla, من تعلمني حرفا فهو مولاي، إن شاء بعتني وإن شاء أعتقني أعتقه. Añí de asé niki, añáre de hoiyé uggúa, kaji síkaiyé, ya alif ba síkaiyé, ya ABC síkaiyé, endilla uggúa zodi zolibar ustad, ya ibar hañsé gulam, iba añáre mone hoilé beci bála lage kiccú no hoiyum, añáre azad goillé kiccú no hoiyum, añáre zendilla mone hoilé estemal goillé kiccú no hoiyum. Etolla bái muhtaram buzurg dosto, ustador beci dam. Duniyar mazé elóm aiyé de hoilé ustador to. Onora Moga kitab mazé uggúa kitab fonná goijjó. Onora beggúne zano, yad dilam de. Moga uggúa fai uggúa giya mas uggúa enguri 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 hái. Hái de baade iba muñti mela óile dóri beraito. Arekzone uzor goredde. Moga ibattún ar uggúa fuwa iza de hotá en cíki. Cíki baade deiyó hen gore, deiyó hen gore, aijja suwari ekkán mela mare hailla. Arekkán mela mare. Toi hen den goijjó de he diyo de Moga dile kabel óiye. Moga dile ki óiye, kabel óiye. Tar ustad accíl de Moga. Tar ustad ki accíl de? Moga. Montor, tui hondilla cíkkos? Hen hoiyé na, ustad Moga hoilé tattú corom aiyé. Corom aiyé zone dóriya more mucíkkil de. Tái ar motomar sai, in tir marer de, tir mari dóri félaiye de. Ar motomar mazé guli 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 niyóri goi. Etolla ustad ólor maimonto, ustad ólor corafot, in beci beci dorkar. Tóile etolla bái muhtaram buzurg dosto, onora ze moina foro, mane alem ulamare kodor goriba, murubbire izzot goriba, cúrore rahám goriba. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا، mane, ولم يرحم صغيرنا، ولم يوقر علماءنا. Ze tará añárar ulamaye keramore zodi kodor no gore de óile, izzot no gore de óile, héndilla zate borore izzot no gore de óile, cúrore rahám no gore de óile, manúic ín zate añár ummotor bútottu no. Hé hotá bái muhtaram buzurg dustó. Mane de, hotá lamba ói zagói, mala thaim diyar aró beci táibo. Tóile incállah zate onora nizor ustadore maniba, nizor fonnare cúndor gorí maniba. Yián miras onorare, bafor miras beggúnottú zaga zomin cóor modde tiya foicá faiba. Tuñí ek kelás 10 kelás fonna dile tuáñr miras ar hono hondilla loiba na. Hétolla elóm buli yián beci boro doulot, elóm beci boro doulot. Mastor giya tará to asé, Aminul Hok aiccé, mastor Juhar tará aiccé, tuáñr góror fuain. Óine de, tará tira de, sáñt cóor modde zaga zomin beci aiccé, mastor Aman tará aiccé, zaga zomin beci aiccé. Mottor tará zaga zomin ani no fare. Ze tará 10 kelás, 12 kelás, 20 kelás, hát kelás fonna foijjé, tarár fonna gán eçé. Etolla elóm buli yián de, tuáñr fuain fuain zaibo, mon dórer bútore asó iya amol, nekkar amol táke de óile, tuáñr nekkar amol í elóm í hobor no zaibo, amale saleh nekkar amol zindigi asé, óine salam kalam goron, fañs wokto nomaz foron, endilla de ustadore izzot goron, borore izzot goron, cúrore rahám goron, ulamaye keramore kodor goron, óine de, ya uçó beza de diga ruhal karko, añára indi tuli uthi, ar tuli uthi, tuli di, tuli jare ya ma yara je. Na keno, hono zagar maze, hono decor maze tani hoiye. Beri tuli di, añára hoiye de, onde zan, guaji de, moyal da tuli, CBS niye lo, eriyo niye lo. Niye jare, Ingrazi maze kicchu, 500 rupiya loi jai, baza de Bormi de kicchu, Rohingya kicchu, baza de Malaysiar nam de loi jare. Joggo here, YouTube Facebook. Baza de tara da de ki loi jare, WhatsApp, WhatsApp e, zar zar egan asé re, añár uggwá bái asé, añí tare dilam, tuáñr uggwá baba asé, babare dilam, ze tin zon endilla hotá kola gumuli zai. Incállah, zin niki mori zaibar gari, mane de, incállah, zar ki óibo, ya Ruhel Khan asé, YouTube e maf magi aiccé, pura jate maf magi aiccé. Iman are bikko dibo, Allah taala morar dana azade, sóhi buzi ari. Mane, Allah taala zate amol gorí ar duniyat zaibar toufik nosib goruk. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.